Dios es nuestro amparo y fortaleza, nuestro pronto auxilio en las tribulaciones. Cuando los vientos se levantan, su presencia es refugio. En la prueba, no estamos solos. Jesús se acerca primero. La fuerza que sostiene no grita, abraza en silencio. En lo pequeño, un suspiro, un paso. Nace el nuevo comienzo. Confía. Cada ola encuentra orilla, cada noche un amanecer. Él es amparo, Él es fortaleza. Salmos, capítulo 46, versículo 1.